Erê maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Merya û Key Misrevîn, Dînîman û Badîman her niştiman. Dînîman û Badîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ba bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Ez. Bizmar girêdeyim keça Kurdistan. Ez qehremanim li nav dîroka berxwedanê. Ez im şanaziya xelkê Kurdistanê. Li nav dîroka berxwedanê. Ez im şanaziya xelkê Kurdistanê. Hind ciwanî, keçê Kurdanî, Hind ciwanî, keçê Kurdanî, Pêşmerge ne em zîrevanî, Pêşmerge ne em zîrevanî. Ji ala xwe ya Kurdistanê dijî hêzên reş hatin meydanê. Li nav tevgera azadîxwaziyê stêra min geş bû li tev cîhanê. Em paşeroja nû ne bo jinên rojhilatê. Em bû pêşengên kerwanên xebatê. Em paşeroja nû ne bo jinên rojhilatê. Em bû pêşengên kerwanên xebatê. Keçê Kurdanê, Hind ciwanî, Pêşmerge ne em zîrevanî, Pêşmerge ne em zîrevanî, Pêşmerge ne em zîrevanî. Pêşmerge ne em zîrevanî. Êvar baş temaşevanên hêja, em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd mêbore bin îro digel bernameya xwe ye Rûpelên Jiyanê digel hunermendeka Kurd hêja û delal. Belê temaşevanên hêja biborin hinekî em bi derengî hatin ji ber hinek pirsgirêkên teknîkî bi me çêbûn, biborin bîborînê hinkî ji we dixwazin. Wê me re bi hunermenda Kurd Îtîdal Mehmûd digel dengê xwe yê xweş û zelal. Îtîdal Mehmûd ji zayîna sala 1974 an li bajarê Qamişlo dayik bûye. Em xêrhatina te dikin Îtîdal. Belê tu bi xêr hatî. Belê Spas ji bo te û amadebûna te ku îro tê mêvanê me bê. Îtîdal Mehmûd gelek kasetên wê hene û CD'yên wê hene û stranên wê bi hunermendên Kurd re hene. Hin ji wan hunermendan Mehmûd Ezîz Şakir, Baha Şêxo, Îmad Darî, Şad Kobanî, Mihemed Taha Akrî. Belê klîpatên wê jî kê hene. Em ê îro bi we re bin ku digel em karibin roniyê bavêjin li ser jiyana wê yî borî em bînin ziman û em kar û xebata wê di warê hunerî de û di warê stranên kurdî de em nas bikin. Tu bi xêr hatî Îtîdal dîse di ser sera û ser çava hatî. Oy ser çavê me gelekî bi xêr bên tu temaşevanê xwe û hemî mêvanê gor me hazir wek bêjê me dinerin. Ez bi hêvî me em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Kêfxweş im. Em jî kêfxweş in îro hevala mî hêja û delal tu min re ye. Got em ê bi hev re bin îro bê temaşevana re. Belê Îtîdal em karin bêjin destpêkê em ê dest pê bikin. Tu karî ji me re bidê xuyanî destpêka karê tenî hunerî. Te çawa dest karê hunerî kir? Şifa ev müşkile. Destpêka karê hunerî ez çi bêjim te dema zarokiya xwe di wek bêjê stran gelek digotin hema em li bin guhê hev dixistin. Ez diçûm dema ez çûm sefa yekê medresa lîwa li Qamişlo hebû. Sefek tenê têde bû telîm el îlzamî. Salê du sefa me dixwend. Em ji kesê maşallah yanî ha em zîrek bûn rastî. Salê du sef me xelas dikir. Her bijî. Û wî çaxî têbîra me yanî an sêmenî gelek bêhtirê wan hemî file bûn jî. Stranek zaroka hebû hemî kes ez bawerim zane. Ew strana dibê Hene dersû renne ceresû اسمعوا اسمعوا صوته جميل ما له مثيل. Dildan do. Ew stran gelekî xweş mir derket. Te me gelekî xweş negeran. Gelek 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 stran Hindî, Tirkî, Kurdî çi wê çaxê te dî televîzyon kêm bûn û televîzyonê Kurdî ji tune bûn em mecbûr bûn hema çi stran heba li saheyê zaroktî jî hişê mero zû dikişîne. Ji asê min û ustazê min kîjan ji wan mesela Safa musîqa dest pê bikira dihatin izin ji sazê min dixwest. Staz Somas bû wî çaxê dima heyirî bi min re digot tu çi dikî ji wan û ez zarok bûm yanî ne ne mezin bûm. Min diçû ji war safê min disira bi rastî û wê çaxê min xwe didî wek çawa bêjim yanî wan me didî ne no min çavê war xwe didî ez lo stêrek im bes çi no stêreka bêxwedî. Stêreka bêxwedî kesî ez nekeşifand heta bixwe nekeşifandibû dizane yanî min nizanîbû ez ê bibim tamam ew yanî ji wê wextê min distira yanî min distira zarokiya xwe heya ez mezin bûm jî li medresê xwe safê xwe ansê me tim daxwaz ji min dikirin ez bêjim mehrecana di rihla di min distira li ku derê we yanî geleka hij dengê min dikir û bes min guh nedida xwe bi rastî jî kesî jî guh neda min û ez çi bêjim yanî gelek tişt ser me derbas bû kesî guh neda me bi rastî heya demek baş ser çû rehmetê lawê apê min Ebdilbaqî rehma Xwedê lê bê zilamê xwe wî dengê min keşifan stranek hebû min ji xwe çêkiribû emrê min 14 sal bû çaxê Ji xwe digot got miletê bê al, milet bê welat, ne hêja ye tişkî îman. Ez ne ev dest zalim. Hema me ev gotin digot ji min got ka wer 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 ev tu çi dibêje? Hingî dabû dilê min tiştê ew ê netewî û lo hermana em tê de. Îca got Xwedê ev ev lehen xweş e ez ê gotina ji ser binivîsînim. û bi israr me çi vê awaza min bû taban min nizanîbû piştî vê dawiyê wele min dî demekê hat camêr wî alîkariya min kir berhemek ji min çêkir salanotî de ji min gelek stran çêkirin jî çi bêjim ya Allah Em ê bên em ê di nav wêyena gelek tişt bên bîra te di nav Îce ew stran qulipan digotin nizanim a kê jî ha bawer bik ew stran nema tên bîra min jî bawer bik niza kê nivîsandibû kir hey insan insan Belê. Belê em ê bên ser hey insan insan jî belê em ê bisekinin di nav yekemîn di wêna di wek bêjê me tomar kir. Gelek stran bûn hinek jê nayên bîra min jî bawer bike yanî ji mêj de û cem min nemabû wî çaxî tecîlatê sonî bûn. û Xwedê hema wî wek bêjê alîkariya min kir destpêkê yekemîn sala notî me çêkir. Belê belê em ê bên em ê van ser van jî bisekinin em ê di di nav hevpeyvîna xwe de em ê ser gelekê rola jiyana te em ê bisekinin. Em ê ser van jî bisekinin belê belê bes ez karim ez ji te bêjim te ji temenekî biçûk de te bi dest stranê kir. Te çawa derfet li ber xwe dî gotê bibe wek hunermend, bibe hunermendekî te xwe te rê çawa li ber xwe dît. Nexasim wê demê komê folklorê Kurdî hebû. Ez bêjim te di komat jî kar kiriye. Dikarî hinekî ji me ser wê demê yanî biştexile ana. Belê rast e. Piştî ew berhemê min yekê salanotî me wek bêjê belav kir. Wê çaxê lawê apê min min kom nas nedikir bi rastî. Wilo ew tevgera min ê civakî kêm bû ji ber xwendina me wê çaxê em hat dixwend hîna. Heya wî ez naskirin dam û got min got koma xelat dixwazin te bibînin û em çûn devan û dengê me ecibandin û elhamdulillah me emrekî wek bêjê me gelwana derbas kir û û heya berî em ji Sûrî derkevin jî ez bi ware bûm. Û rastî tesîrek baş li min kirin yanî çawa bêjim te ekîd çi tiştê heyî di jiyana me ro derbas bibe wele lehza tu tu dibe tesîrek li me ro dibe ekîd û fêdak jî li me ro dibe ferza me ro cî pê nizane heya yanî dibe tecribe hemî ji me ro re ew jî fêda kir. Dema ez çûm komê min te wê de dîmane. Te wê derê dî çawa rûniştî bû em wê wextê de em bûn heval mane. Zû dem hevalê hevin belê belê me gelek kar bi hev re kirî ez te û gelek bîranîn xweş di navbera min te de hene. Ji ber wila em hev îro ew roj bû demê ev çûn Newrozê sala 91 bû tê bîra te? Belê xweşik tê bîra min belê. Erê û rastî ja ji wê wextê de wek dibêjê karê hunerî bû li cem min nebû karekî taybet wek yanî ino ji bo hûn bo xwe kar bikim karekî gelerî bû folklorî ji bo miletê me bû em mecmua bûn yanî kom dibe mecmua Wî çaxî yanî alîkariya min jî kêm bû bi rastî. Kesê alîkariya min nedikir di wê derê de. Bes ez çûm koma yanî wextê xwe pê derbas dikir. Me alîkariya hevalê xwe dikirin. Bi hazirbûna xwe di nav wê komê de hevalê me gelek bûn bi rastî. Yanî em fêrî karê çawa karê cemaî Çi fêda wê heyî meselen? Ekîd fêda wê heyî yanî karê karê cemî ne wek karê taybet mirovek ji xwe bike hêzekê dide mirova hêzekê dide jiyana mero hêzekê dide giyanê mero meselen tiştekî yanî bi rastî tecrüba gelekî xweş bû me derbas kir gel wan hevala û fêde baş min kirin ez elmî stranê folklorî jiyana cemaî meselen gelekî xweş bû bo me em gelek kes Newrozê me xweş bû Newrozê me dema em diçûn û rêcîmê em disekinandin û xor dadixistin û Ez ê vêna ez ê vêna ji te bêjim tê bîra te wextê ku Newroza em derket motuyekê rehmetê Kemal ê qismê defka bû ê reqsê bû wextê ku te dî pîreka îcadriya pîreka ri cihaz dibirin ser mesrehê Bele. Zilama newêrî bûn cî diwa digirtin cêbê eskera li wir bûn ew digirtin ew dibirin mane îca carkê Kemal biri xistin cêbê di û Ala fikra ew dayika Kemal dibû kiza metka camî bû bes min ji wer negotibû metka camî bû û Omerî jî têra xwe bû te dî şaşkayê girêdayî bû Goye wer goye çawa Kemal birî walla ez ê bêm wara hişt pêlava xwe û çi wana pênc deqa Belê, belê. Pênc deqa de ew xelas kir. Zane ev giş yani teqrîben 5 metre di ortama û cêbê de bû. Me nikarî bi tiştik bikira illa dayika wî. Ca Kemal maşallah yani rehma Xwedê li wan bi. Rola me jina jî hebû me keçik bûn di komê de dema Tala Basil çû mir kes derneket em derketin û me xwe avêt ser cîhaz ji bo cîhaz nebin û em gişt li dorê kom dibûn. Zanî yani ew rojana çiqas xweş bûn. Yani bawer bi rejîm çiqas xurt bû jî me qender qirşekî wek bêjin em Kurd em dê qender qirşekî me hesabê wa bi du firingane dikir. Em xurt bûn bi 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 hijêkirina xwe bi girtina hevdû ji hevdû re em gelekî xurt bûn û ew tiştê ku me tecrî dikir li ser wî karî jî yani ew tiştê ana hunermend pê difikirin ew tiştê ana xelk pê difikirin tune bû tenê îrade bû tenê dilxwestin bû belê karekî karekî ji bo vî miletî bikin Belê belê em hinkî ser jiyana te bisekinin. Em ê roja ku me bînin rojekî taybet. Necah Hîvo dibêje yaho de were ez vê strana wê dixwazim. أريد منها أغنية تميزت بها بها تميزت بها بشكل كبير داهو دورة إذا كتبت اها سبيلك نادر يا دور صح نویسانده به یا داهو دوره نجاح حیبو براستیا و جی لبندی تایج وقتی گوگم پوستر داخسید بێژێ ez li bendî اعتدال û stranê wê bim. Serçavê min silavê min jî jêr û ji hemî temaşevana re û ji hemî mêvanê te re jî înşallah me bêjin bela serçava. Aha. Em te ana bêje em bihim di nav re em bimeşin hinekî. Em ê bimeşin piçekî bela. Belay bebe. Belê belê اعتدال ez ê bêjim hunermend û girêdana we bine tewa wa ve. Belê çi bandora we çi bandora we li ser millet heye? Gelo em bên li ser warê netewî bisekinin çi rola we di warê netewî de hebû wek hunermend? Çi rola we heye? Dikare hinekî ji me re biaxive bandora we li ser millet wek hunermend? Bêguman dema bandor tune ba siyasî herol deriyê min nedixist, hero deriyê Mihemed Şêxo nedigirtin hepsa zindanayekî wek şivan perwer. Hunermendkî mezin ji welatê xwe mesela penaber nedibû, dernediket, perîşan nedibû. Bes çawa yanî ez bêjim dema hinek dibêjin, dema hinek dibêjin divê îşê hunermenda ji siyasetê tune kenê min bû ez gelekî qeherim em ne bes kenê qeherim çawa yanî îşê me jê tune ma heger îşê helbestvanan jê tune bê mana xwe îşê hunermenda jê tune îşê kes mana xwe îşê kesî jê tune Ge îşê me jê tune be, îşê kê jê hebe. Mane ew ew hunermendê ku strana dibêje. Stran çi? Stran gotin e. Stran ekîd yekî nivîskar dinivîsî. Mane hunermend tê li ser û dîna awaza jêr datîne. Hunermend tê xwe pêr teebîne ji bo ku wî dengê hanê wan gotina wî îhsasî wî hestî bigînî milet. Mane diriya wê stranî wê awazê rê bêtir tesîr dibe bilakis yanî bêhtir ji ji hozanekê kî tu bixwînî wilo wilo çawa bê bê wek xwarina ku tu tewa ez rola we yanî gelekî ma şivan perwer di wextekî di şoreşik çêkir hemberî sed ehzaba bû wek dibêjin mane çima yanî bilaks ê binerî namin de no em jî cizek ji vî miletî min yanî em cizek ji ez ne ji merîxê hatim û ê di ne ji mesela ji kewkebkî de hatî Belê اعتدال ez karim ji te bêjim belkî zingî bibûre ez te disekinînim rola we di referandomê di wek hunermend ez bêjim hûn jî kê we piştgirîkî baş di referandomê di wek hunermend li Kurdistanê weke Belê, dikarî hinekî ji me re ser wê wê demê Belê wala berî referandum çê bibe ew hilbijartinê vî dawiyê berî na bi 20 roja me kê em grûpek hebû li xortê me yê tenahiyê û ez û bavê Cûdî jî zilamê me Çeto em gel 80 kesî em mişê sê roj û şeva mişan heyam çûne Hewlêrê. Dema giya wê derê jî li Parka Şanader aheng çêbû min wê derê jî muşareke kir li tevî hevalê xwe bûm rehmetê Said Gabarî û Mehmûd Ezîz û hunermendê me hemî li wir bûn ê ê gol başûrin tevî. Rastî teşcîek baş bû em digihan çi gundî çi bajarî diriya xwe de milet mev derdiket ji ber wê wextê hindek kes ne vê referandomê re bû hindek kes ne vê gotina ku serok û biryara gûyî dabû em wek kurd ez wek kurd însanekî adî ez bêjim ne ne hunermend yanî ez wek kesekî adî ez bêjim ew hilmê me yê xewna me yê ku rojkê roja Kurdistana me çêbibe çawa ez ê nerim dengê xwe nedim Kes hey dengê xwe nede. Ji ew ew wextê ew biryar berî wê çêbibe em bi rastî baskê me çêbûn ne bes yanî em dimeşiyan Xwedê em xwe nehsiyan sê roj û şeva em çûn di kampê me ê dareşkiranê wan jî em bihorî yanî bawerî em xwe nehsiyan pişî ez giya malê bes piçekî wilo em ez ê şam 20 roja ez navî Te stranek wê demê got di referandumê te stran gotin daxwaza stranê rojê belkî em sê ahenga zane hevalê me dibêjin stranê te dixwazin. Stranê te dixwazin Necah dibêje em strana wê dixwazin Ruqeya dibêje dengê wê xweş e û silava ji te dişîne gelek silav jî ji te tê. Stranekê te dixwazin tê karibe pêşî stranekê bêje em wek hunermend tu mêvana me yî em ê dûrê em ê derbasî warê jiyana Bela bela ez ê pê ez pêleka derya dûr im ez ê ji bo xatirê çavê wan bêjim. Ez ê diyarî hemî temaşevana û taybet ji bo hevala me jî bikin. Ez pêleka derya dûr im deha dewere Ez warekim jêrim jorim deha dewere Çîrokekim pir serborim deha dewere Birîndarim birîn kûrim deha dewere were deha dewere Ah, ah, ah. Kebukeka. bê çiya me lawo dewere Buhareke bê giya me lawo dewere Jiyareke bê senga me lawo dewere Dilê dengî perîşan e deha dewere were deha dewere Aha, Bute siyar û cemserim deha dewere Soz û eşqa te serwerim deha dewere Xweşî û xemê te hilgêrim deha dewere Bo bêrîna sarî çêrim deha dewere were deha dewere Ta bi mizgînî û xelatim lawo dewere Bê te bê êş û şewatim lawo dewere Bo te tu şahî û civatim lawo dewere Soza me ez bo kez hatim lawo dewere were lawo dewere Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Sab qurban da ez fêmî jî dawet li cem wan hebû helbestvankî me daweta wî bû texîr bûn xuyayî nema tên ew jî ele sas gîtara xwe alîkariyan bikirene em bê virova derketin heger kêmanî hevê qusura me Dengê te dengê te xweş e bê muzîka jî dengê te xweş e bê muzîk jî û bi muzîk jî dengê te xweş e her bijî ya têdan her bijî bila me gelekî spas deng xweş belê em ê bên di 2004an de Bi alîkariya xortin ji Qamişlo we orkestra çêkiribû Xewna Kurdî. Ez bêjim we çêkiribû bi amedebûna belê strana Xewna Kurdî. Gelek hunermend bi wer alîkar bûn bes di wê demê de wek daxwazê we neçûn serî di wê strana we de. Gelo çi sedem bû? Dikare ji me re bêje çi sedem bû strana Xewna Kurdî? Xewna Kurdî Xortin hatin cem me ez jî wek ey hunermend hilbijartibûm gezalkar bim buare pêşdar bim. Nizam min jî nizanîbû çi meseleyî piştî ku deng derket û nisxak anî ji min re li ser xewna kurdî bû xweş bû yanî bes çi lehn ew lehna erebî bû bes bi kurdî xweştir hatibû bi rastî yanî gelekî xweş hatibû bi gelekî jî gelekî jî ji a erebî xweştir bû. Destpêkê ez ne pê re bûm, min got, min got destpêkê we gotin van yana ji me re me awazek dijê daniya. Bes çibûn çêkirbûn yanî min nema me nema karîbû wek dibêjê tedexul pê bikira. Gelek hunermend dengê xwe jê kişandibûn ji tirsa rê cîmê re. Piştî 2004 jî tirs ket dilê xelkê de ji ber wa girtina û ji ber tedî vê çikirin yani ji piştî hezar 2004 de rewşa Kurdê me gelekî xerab bû. Ro bi ro wek dibêjê yani girtin çêdibû li vî alî vî alî girtinê eşwaî çêdibûn tirs xistin çavê xelkê de bi çi şeklî vaya bes û bi rixmê di wê di wê yani hadizê de jî ême min dengê xwe nekişand û Hesen Yusuf jî ew hem kombars bû hem esasî bû jî û ez jî pêre me dengê xwe nekişand. Bes gelek hunermend hebûn dengê xwe kişandin ji ber tirsa rejîmê re ez bawerim nizanim wekî diçe bû ez nizanim. Bes yani tu kesî çavê me netişkenand bi rastî jî me karê xwe dikir û û me hesab jêr nedikir bi rastî. Wextê mero gişek bijî mero natirsi bes wextê ku çi bêjim ya Rabbî milet wextê çawa çi kir çi kir vê vê rejîmê em giş belawela kirin xwest yeko yeko wek bêjê bileqitîne kesê xuyanî şair bi mulehin bi stranbêj bi yek bi yek dixwest wan bigire wan tune bike ji bo vî miletî jî bişkîne ji ber tesîra hunermenda tesîra rewşenbîra gelekî li milet heye û siyasetmedara jî ez bawer im ez aca hineke ji wan jî kir hûn giş zanin bê çi bû li wê derê. Yani daimen ez dibêjim ino wextê mero yek bê kes mero naxî nikare bixîne. Em ji rejîmê netirsiyan, em ji kê tirsiyan, em ji kesê dora xwe tirsiyan, Kurdê me. Gotinik me Kurda heyî dibê kurmê darê ne ji darê bi derxe re nabe. Rejîmê bi destê hevalê me şerê me kir. Bi destê Kurdê me şerê me kir û em ketin û ew û bi ser ket. Ez bawer im bi ser ket yanî. Yanî em gelekî êşan. Em gelekî êşan û ev were çêbû jî dibêjin wereqa me ne destê me de yî. Çawa wereqa me miletê me ne destê me de yî. Destê me de yî wextê mero yek be Kurd wextê ku yek bana kes ba nikare. Wextê ku rejîm xurt bû şerê miletê Kurd dikir nikarîbû bwana. Bes wextê ku em derketin ana pişî em tedî ez ji Qamişlo çûm Helebê ji ber rejîmê ez çûm. Ez ne ji ber xwe çûm. Rejîm dihat mala me gelek cara tehqîq mir dikirin em li dewlê. Iştegalîn tafe digo em ê te ixtiyar bikin, em ê te bigirin. Du ê min got min bigirin, me bibin yanî hûn ji bo çi digo em newêrin. Min e yanî ev gotina wan menak jê heye digo em newêrin te bibin cumhurkî te heye. Yanî gotina wan mezin e lê ez jî pêsiya min û em gelekî mezin e. Destê kê şerê min kirin, destê hevalên hinek hebûn emîl bûn, hinek Kurd di nav eşîra me de hebûn. Meselen dede hiştin yanî heta emrê ixtiyala me hat, emrê kuştina me hat. Min jî pê nizanîbû heta heflak çêbû Qamişlo. Mitehidê me lawê metka min got me go Sadûn Cabir û Ilyas Xidir wê bînin Qamişlo wê heflakê ji war çêkin em hez kin tu jî bar dakevin. Wextê em çûn salê we got me dîtî got dibêjin got îtîdal her ser mesrehe me bikujin wiha jê heye. Bala xwe bê yanî milyonek kirbûn meselen çi jê dibêjin bidin ey kes bes me bibînin ser mesreha ez bisirê me bikujin me milyonkê bidin wan bisewrî hevalê me hin hinek zanin hinek zanin wê demê wê demê zordariya rejîmê gelekî xurt bû gelekî taybet wextê got destê nêzîkî mero bi mero bêtir dêşê rejîmê dê nalîkî û ji çaxê em çûn Helebê em çûn Helebê Piştî wêna dawe ji mir dihat ji Beyrûdê ji Dubeyê ji Caliya Kurdî hat li Beyrûdê jî li Mithefa Uzema a tedî heykel wek bêjê timsalê rehmetê Mela Mistefa Barzanî xistin wê derê. Wê munasebê ahengek mezin çêkirin ez jî yek ji wa kesa ez dawet kirî bûm pênc asfê xwe birin û û me wek bêjê sala qesr orîs ku me hefle çêkir. û jê pê dê ez sekinîm nefsiya me zayî bûbû bi rastî. Piştî wê em tedî ev şer dest pê kir, şerê Sûriyê. Em hatin Kurdistanê. Tu çû Libnanê li hazir bû li Dubey û Libnanê vexwendin ji te dihatin. Nedigotin bi erebî bistirê yan de ti carî hewl nedan ji te nedigotin bi erebî bistirên û stranê erebî. Belê belê çawa firsetê erebî gelek ji min hatin rastî li xasten ji Beyrûdiya yanî tu zanê Beyrûdê cê fenê lê cê hunerê yî. Di stranê gelekî xweş ji min çêkirin ser mistewa alem li erebî ez karim bêjim. Rastî min lê guhdar kir min hez ji wan kir bes min îtîzara xwe ji wan xwest. Got wan ez erebî nasirim yani hene êgo xizmeta hunera erebî bikilî. Em em hacetî ku hinek ji bo me xizmetê bike. Dengê me bigîne alimê, em ji vî halê derkevin, em jî yani em tim vê pirsê ji xwe dikin, em dibêjin çima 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 em nebûn xwedî dewlet, çima em ne wekemî mileta em em serketî ninê. Yani hîn ez ê herim erebî jî bistrêm karîseyê ez xwedî me de em yani em nikarim vî tiştî bikim. Ji Tirkiyê jî ji min gelek fırsat hatin. Sane em ê em ê di nav di nav hevpeyvîna xwe de em ê bên jî ew doza kanalê ku gişter bûn û lo bes ez dixwazim lo em hin hin em bi hev re bin. Belê îtîdal ew kî bû ew kesê ku destpêkê piştgiriya te kirin. Bûn piştgir ji te re di destpêka karê te yê hunerî de. Rehmetê layê apê min bû Abdulbaqî. û malbata min jî yanî ez çi bêjim ino ne dijî karê min bûn û ne alîkarî bûn jî yanî ne alîkar bûn ew qesî hez hunerê dikirin bes te yanî feqîra çi bêjim yanî zêdî mistewa wa bû nikarîbûn ji bo min tiştekî bikin. Lawkê apê min Bêjim wê demê wê demê rê li pêşiya keçikê tune bû negê nikaribûn tişkî ji te bikin wê demê Ne bavê min bavê min mutedeyîn bû însakî sofî bû mirîdê mala şêx bû digot ev tişt heram in yanî ji ber bilo yanî însanî adî adî bû. Gelek malbat hebû keçikê wan diçû koma distiran hinek hinek ji wan ne heme. Taban qedexe bû yanî ez karim bêjim sêr bê nav sêr bê miletê me di qedexe bû no jin strana bêje yanî di wê wextê de Maşallah ê me ez bi qey doh bû yanî. Ev emrek çêbûyî fikra min di doh. Qedexe hebû ji yanî aliyê şekil am ji xelkê gişavi. Bes çi ino yanî ne ew ew dijatiya wilo ino çi bêjim yanî ino me biêşînin heya wê dereca ino tiştê nebaş û ne negiyabû hedî bes çi gotin bû yanî gotin bû feqet. Di ser adat û teqalîdê me û nikarîbûn rêkeçkê vekin wê bê mine qîza wa dirên ser mesreha qîza wa disê gelek gotin wê demê dihatin gotin me pêl gelek gotina kir û me pêl gelek Lawkî apê min cakê ji bavê mir gotibû daweta qîza apê xwe min stirabû me dawetek mezin çêkiribû ez jî muşarik bûm lê wê çaxê Merwan Sebrî bû tedî hunermendê wê çaxê ev bûn. û yekî ji Hesekê bû. Em hom min jî stira, min stran baş gotin meno wî çaxê emrê me nebûbû 15 salî. Îca bavê min carkê hat malê madî ne bes mir ne yani îş xwe ji me netanî bawer bik wilo musalim bû. Ja min war digo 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 law min bihîstî got gotî îtîdarê dawetê stirayî ev çi mesele Em serê xwe xist bin li hev. Xwe veçat. Xewr biba. Ma hîn hîn şevek baçaxa çile bû. Em hom du diz rabû midî şevêrka wa xweş ez rabûm xwe nikarî bû nav ciya de bû. Te dî giş xurfakê wilo. Îca wilo bo behs min goya bo ma Kulsum jî qiza qiza mela şêxa bû heca bû îca keniya ne yanî bes çi no rê li ber min negirt yanî digotin gotin digo ne baş e law heram e guneh e bes ez dizî diçûm ele fikre ne ino pêş çavê wî ev dizî diçûm dayê apê min dihat dû min û ev dizî diçûm mala wan û ev diçûm komê û tu zanî yanî em ji hera xerbî diçûn cimayê em diçûn qudûr be nav heriya hanê de ew heriya han Belê ew rojê sar ew baranê xweş îro way bes baran ba li erdê ba dibê em biçûbana rastî me zehmetî gelek dîtin bes xweş bû. Erê bes xêr jî hebû baran tim hebû aneka baran tim xelk xwarinê datînî zarok ar û dibê ya Rebî bûka me baran divê meş bûka me sava bê meş xwedê baran divê. Heta ev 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 tişta jî min dî mane mala cîranê me cîranê me hebûn tiştê wilo dikirin çalakî hukmî ew wilo bêtir wek bêjê vekirî bûn êm bavên piçkî mütedeyîn bûne û qesî yanî dûrî ba ecwa bû mala ew ji xalanê me hendo bavê Çinar Birayê wê wana hemiya carê serê salê dihat çekê pîreka xwe dikirin fadil wana. Îca dihatin bavê min dixwestin zanibû te deyne digot serê salê bînê salê û rî xwe vedikirin û tenî û wilo henek menek dikirin û têr direqisîn û diçûn. Wextê baranê jî tê bîra min me ev dîtî yanî ev adeta ye. Bûkek hebû bûkek darikî bes nayê bîra min bê me çi digot bes ille di strana di helbesta rehmetî Ferhadê Eçmo min xwend me ew stran got jî strana zaroka te dî bes ew adet min dî min bi çavê xwe dî û ev nav zaroka de bû em çi mala cîrana av ser me dat kirin Me tiştin digotin bes nayê bîra maalesef. Hîn jî dibêjin dibê meş xwedê bûka me savar divê meş xwedê baran divê. Tên bîra min tiştin piçûkanî bi rastî wek bîranîna Wala gelek tiştan bîra me bi rastî jî. Belê Îtîdal te di koma xelat ya folklorî kurdî de demekê baş te kar kiriye. Bi rastî êm bala min gelekî dikişan belkî wextê nemir Doktor Ebdulmecîd dilovaniya xwedê lê cenazê wî anîn Ez te pêşiya millet gişî bûn. Te ji min digot ka bê hewarê hewar û te distira. Ê min dikir hewar û te distebdû te distira. Ma te te dikir hewar ê zaroka min ji ber min çû. Ez em ji dewara zorê. Em peya meşiyan. Zorê ez çi rojî ji nav ciyad ma dewara zorê em meşiyan dibê ser min heya meselê ji saet 6 em derketin belê belê saet 6 sibê derketin û em rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê bê. Stranê malek bêranînê li ba me lê strana wî hekîmê min min derman bik di koma xelatê kaseta wa hat belakirin. Û gelekî yanî guhdan li ser wê stranê bû. Ji ber wilo ez xwazim anaka go go ew dem hinekî ti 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 milê vegerîn û tişt temaşevana re ew hevpeyvînik navbera diktor Dilovane Xwedê lê Diktor Ebdulmecîd û nexweşa wî de bû. Nexweşa wî ji Helebê bû. Digo bi hev re diştexilîn digo hekîm min derman bike derman bîne lo. Hîn wî çeto nekiribû. Xwarziya wî cîranê me bû. Rojkê go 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 xalê me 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 wî ezimandî ser goşê keroşka. Go wer alî me te dî dîwarê me bi heva bû nîzamê. Ez çûm min dî doktor û medama xwe hatin wê de hîn ez nûka diçûm destpêka min bû ez cara ewilî çûbûm komê. Kêfa xwe gelek anî min jî fedî dikir gelekî fedî kum kir nekir ez derbas nebûm. Pişê ez çûm komê Min nizanîbû ew qasî yanî alîkar bû bi komê re. Got wela ev helbestê got çêkirine ê diktor in ez nehwam sekinî wey. Belê me gelek helbestê gotin Sankî azîm bû ne bes ji ber strana bi şev yanî nîva şevê ba xelk muhtacî alîkar bû alîkar bû bi hejara re bi xizana re alîkar bû xwedê xwedê berê berê vê vara Slavê min ji malbata wî jî hene. û ew stran gotibû te bêje rastî komê me geleka gotibû di nav CD de wî çaxî me li gundekî dizî te dî ma ev stranê wilo me dizî li gunda çêdikirin. Wî çaxî neh şabînê çêbû li ser destê min bû ez stran me digo kal me bêje. Ez ê bêjim. Hewarê, hewarê ez bêjim pêşiyana. Hewarê ji min tekir hawar ala qitsê me de me got. Hewarê. Hewarê. Li min pepûkê. Belengazê li me bext reşê li me bêkesê li me bêcê li me bêwarê hawayê. Vane yara çi bi serê me danî Senê Kurd Ji vê pêve min çi kirî harî. Ev bû û a dijî hey. Hekîmê min min derman bik belê em ê îro ev helbestê Doktor Ebdulmecîd in belê. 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 Hekîmê min min derman bik Derman bîne lo Bêrîna min tu nezanî çenda alîne lo Fosforuna palmu xerde Serdanîne lo Cara xerde dêlo canê dikişîne lo Neyronê bexdê go xerdel çi qas bîne Kaniya xurma lo zêwana çikîne Neyronê bexdê go xerde çi qas bîne Kaniya xurman û zêwana çikîne Şûna xerde li Helebça gul vebîne Şûna xerde li Helebça gul vebîne. Bav û dayika min Helebca şewitîne lo. Xweş bawerîn lo hekîmo derman nîne lo. Bav û dayika min Helebca şewitîne lo. Xweş bawerî lo hekîmo derman nîne lo. Spas bo we. Spas, spas, saet xweş. Te çend sala me vegerand? Te çend sala me vegerand wa beyri anînê me hevrê belê. Salê 91 bûn. 80 niha belê ye. Ew kaset not û yekê de bû ez dibêjim derket. Kaset not û yekê de bû bes ev stran demê me di komê digo sala 89 de bû tê bîra te ne? Tasvîra wê û çûn çolê û bes belav nebû ket arşîv de. Belkî jî belkî ez am gelekî di belkî di rihlê me dem derdiketin û ê rihlê de. Belê belê dema min Helebça digot û û hekîmên min derman bi dû te digot belê saet xweş. Gelek giranî me bev re hene em em hatine em Wala girê me hat. Gelekî xêr e wala min belê belê اعتدال di notî de te kaseteke derxist kaseta te ya di notî de derket Gelo wê demê kî alîkar bû bi te re bi awazên wê bi wê demê yanî wek me gotin û keçik keçik bû tu zaro bû jî tu ne mezin bû jî wê demê de wê wê astengî jî min pêşiya me ro wê alîkarîn baş me ro lazim bin kê alîkar bû bi te re bi awazan bi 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 helbestan di wê demê de. Bi rastî wek me ana berî ana got Rehmetî Ebdilbaqî gelekî alîkar bû min re. û wî ji mir stran anîn û yani wî ji mir kom dikirin û didan hev û em diçûn mala hevakî me hebû ew jî Ehmed Cemîl û yekî dî û mala Merwan em kom dibûn carê ji bo bes em hafiz bikin û li mala wan jî carê yani gelek cara apê min malê bû Sofî bû tedî derê digirt û wî ha ji me tune bû carê em me birova dikir heya dede me wek bêjê Seciran tescîlatê Sony bû çax heyana û kasê cem min nemayê bawer bik. Bes çi stran xweş tê hebûn yanî wî çaxî. Strana hey insan insan tê bîra min ew ji bîra min nare tu maye bê tu maye bê wijdan belê ew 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 belekî ew ji ber xwe ew stran diket dilê me ro de. Gelo çîrok wê stranê Belê Çîrokek wê stranê li cem te hebû te ew stranaye yanî erê erê xwe bêje. Berê go bibe hey însan însan wî çaxî hîn ez tedîr mala bavê xwe bûm emrê min 14 salî bû kêmtir bû ez bêjim. Min ji xwe hundir rêj dikir û min hema nizanim ew gotin wilo dihat ser zimanê min min digot milet bê welat miletê bê Te rêj dikir ji Agatha Christie digot çima te ev tiştê xwe Ne yanî me wilo ketibû ser zimanê min heya lawkê apê min got ka were ev tu çi dibêjê Xwedê lehna te xweşî ji ew stran kir hey însan însan û me xist û CD ew jî û a rehmetê Kanîwar Stranek ji wî jî sendibû ewa dibê tu ji bîra min ti car narê te dî stayî wî jî û ew dibê hey cîhan dema tey vala hey cîhan xwezî xwezî ewa cegerxwîn bû helbest xwezî xwezî min te nedîba te dilê me geriba Xwedê dema tê bîra min jî û hey cîhan hey cîhan dema tey vala û ew ser nemetê hindî got te digot ev her stranê vê tawê dikariş mer ana hey insan insan tema ama çend mefkaş me dikar kes kar mişter bêjim ji ber go ji bîra min çî me qad dua min kir nekir nehatî bîra min tu bawer dikir ji ber cem min jî tune ye wê jî û ji bîra min Değil. Hey insan insan, hey insan insan, hey insan insan, hey insan insan. Dimaye bidin, maye bi vicdan. Dimaye bidin, maye bi vicdan. Evînî gelek xweş e ez bo me bêrî naibim. Carek ez wenda kirim dilê min kiriye xwîn. Evînî gelek xweş e ez bo me bêrî naibim. Carek ez wenda kirim dilê min kiriye xwîn. Dilim dilim bire xweşê me dûr kire. Here xwelî li te be. Dilim dilim bire xweşê me dûr kire. Here xwelî li te be. Hey insan insan hey insan insan. Xwedê dinayê bîran bibûne. Spas xweş bû xweş bû Tiştekî dine gotine. Belê belê kasêta te notî bû bes ti ji bîra min ti car narê ez bêjim ew jî wek hindî te digotin ne ew belkî awazê te ne hindî bû Çi nav du midwere Xalid ka ziqatê. Ti ji bîra min ti car narê. Her dem tu bala min î. Ji bîra min ti car narê. Her dem tu bala min î. Dilê dilê ji bîra kirî. Dilê Çavên tîne xwarî. Tiyara min î ne tiyara min î. Dayika min rabe lorîne. Xwedê nayê bîra min. Dayika min ez ê bînim bîra te ez ê bînim bîra te. Hêsrên xwînê çavên têne xwar te dayika min î. Belkî belkî dilê guhdar kêm ji Kurdistan xweş e şêrîn e. Belê dayikê rabe me lorîne Kurdistan xweş e şêrîn e. Dayika min dayika min rabe me rabe lorîne rabe lorîne tên bîra min belê belê Rabe dayikê me lorîne Kurdistan xweş e şêrîn e. Vê welatî xwendistînin xaka cîhanê. Ji bîra kiriya min ji bîra Ez ê kasêta teşter bînim, ez ê kasêta teşter bînim û ez ê bişînim cem te dihokê wê kasêtê. Em ê arşîv bigerin. Xwedê ez lê negeriya me, min serê xwe neêşand. Yani Na na cem li cem Çinar Hindo heye û cem Çinar Kiço hebe li cem wê na heye em ê karin. Ew jî wa bi me re yî danî dest xweş hevala Îtîdal. Waw jî slava ji te dişîne. Slavê gelek temaşevan slava dişînin. Gelekî bi xêr ji we gişare. Belê Îtîdal bi rastî em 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 kêfxweş in ku îro tu bi me re yî wa dengê xwe xweş û wa bêranînê xweş goge îro em bi hev re bin. Belê Îtîdal çi astengiyên giran ku hatin pêşiya te di rola te hunerî de, di rola stranê de ma gotin. Yani astengiyên giran çi honek hatin pêşiya te? Bi rastî ne yanî Ez çi bêjim mesela hunermenda tiştekî zor e lê yanî jiyana wan. Yanî heyata wan karê hunerî ne bi hesanî wilo çêdibe. Yanî xaseten ez karim bêjim ana yekî nivîskar bê tê pelekî û qelemekî bîn û ji xwe re binivîsîne ma ne sehel e. Yekî resam bi ji xwe pelekî tîne hinek elwana tîne û dirisimîne yanî wek ana meselen ez bi tenê nexweş im. Destek ji bi tenê ji hunermenda re nikarî bi ser xîn yanî destek tenê e nikarim. Ji ber tu zan çima? Yanî stranbêj hacetî tu çi ye? Hacetî kesekî ku alkariya wî madî bike, alkariya wî strana bike, alkariya wî dikarê întacê û belavkirinê bike. Awaz hela ev tiştê wilo ana bûyîn bi hesanî bes çi? Eno gelek tişt divê heya kom bibe heya ku hunermendekî bi ser xîne. Yani gelek gelek tişt divê ne hindek. Û ya herî giring jî ê ku bû sebeb ji min re yani heya anakê stranê min gelek bes min klîp çê nekirin û belkî gelek kes jî heta ji Qamişlo min nas nakin. Stranê min belav bûn bê ku ez klîpa çê bikim. Xasan ew CDya min ê a 2008 Ez hatim Kurdistanê govayî taksî de ez ji xwe lê guhdar dikim. Qamişlo bela nebû û min klîp çênekir ji ber madê. Yanî astengiyê pêşî cem madê bû. Dû de ê bû olî. Dest pê kawî taban. Piştî ji wan merhela gişî derbas bûm ew astengî eşîrî û gotina û qal û qultka ana em giyan merhelakê dilê ew tişkên bûyî nema. Ji ana astengiya herî mezin li cem min çi yî madeyî lê yanî ya ku dihêlê ez bisekinim. Min bi çiqas stran çêkirin ji bo zarokan, min çiqas stran çêkirin ji bo mezinahan, min jî PTV û ana jî ana jî heya ana jî li cem hene ez dixwazim bisecilînim. Giran e te jî lawa ez nikarim kes alîkariya min nake yanî kes alîkariyê min tune ye. Belê ana ana ji me re hat nizanim pirsek hat kê pirsiyê nizanim bes got ew strana te ji bo zaroka xwe strayî ez nizanim ger strana te ji bo zarokên te hebin hene li cem te te stran variyê lekil mufeqî we necah هاني هاني برازي دبيشه لك الموفقية والنجاح دوما فنانة اعتدال أرجو أن نسمع أغنية الذي غنيتها لأجل طفلتك. بنبي أو تشي تكاري نشمر بستري. Spasiya we dikim ser çavê me ew jî gelek xêr bê. Min ji war got ne ew stran min ji war gotibû yanî. Nizanim bêje nizanim ma dibêje belkî bîranê te kem tînin bîra te ji ber dûrbûn û koçberî û tu çû li Helebê û tu derket. Ekminê ekminê dibistan hebû carkê ez bawer min jê şan da çiko çiko sefarî bû. Ew ê zarokan ew e kaseta zaroka de yê ê bes te ana stranekê xwe ji mer bêj tişek cem te hezirê te ana bêjim. Kêfa wey mecal heb mêbêje. Mecal hey mera mecal tera bin heya sibê wek go lay remot got wek çikil dawetê teeciban digom were ne heya sibê ev jî ew bin heya sibê me teeciban. Bavê bavê delîl anî bîram bavê delîl. Bavê delîl anî bîram min silavê min ji wîr henî bi rastî camêrekî serxwere ye. Çawa bêjim siranek par wextê berî ana tedî wextê Efrîket wek bêjê bin destê dijmina de îca wî jî siranek çêkiribû ser Efrînê îca guhatî dalbêj hîn wilo çend roj ser neçû me dî ketlê ke destê Tirka de û min got bû koka te nego te nesecna min got bû delîl ma ket ez ê bavêjim ser kê danî em em li bik zeytûnê Efrînê dibê çi dibê Li Efrîna me delal ceng û şer e. Dijmin ti carî bi me nak yanî bi me nikare ê çawa bi me nikare. Çû ketê û îhtîlal kir û îslam bû wek bêjê. Min got Xwedê ez nabêjim mucamela zêde mubalaxa zêde ez hejê nakêm bi rastî yanî wextê ket em adiz bûn. Min got ez vê stranê nabêjim. Îca te ew anî bîra min gelekî dixwest ez vê stranê bêjim. Şav rêzên me jêr e, ew jî hunermendekî me hêja û delalê cê rêzgirtinê bi rastî. Ekîd ekîd ekîd. Rêzê jêr digirin belê ji kem distrayî û gelekî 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 xizmet ji ji hunera Kurdî re kirine bavê Delîl. Heya ana jî dikê camêr û çi lazim bê ji mer bêje em hazir yani hazir li ber me hatin. Rêzgirtinê jêr dikirin şav rêzên me jêr belê. Belê stranekê ji me bêj, stranekê ji me bêj, stranê xwe xweş. Em ê strana vê êvarê bêjin. Tamam. Piçkî bela wilo şixulê melfû be. Tamam. Ev strana helbestvanê me mezin ew jî Xemgînê Remoyî û awazê min e ez ê bêjim. Dikare hevalê xwe jî bîne. Hevalê te yê tembûrê dixînê jî dikarî wî bînê ser şaşê ew jî kê. Dikarî vê kêleka bînê. Vera qenêtîkê te rûnê. Ji bo derke vera dûr ew ji xwe temaşe bike. Na na vera qenêtî. Kincekî nû hatî camê ji kafê hatî heya wê de ji bo kar bimire. Belê belê saeta wî xweş. Rê bidmire. Vê êvarê evîndaro ez ê basê bo te vekim. Vê êvarê evîndaro ez ê basê bo te vekim. Kêra sekî şevîniya ez ê bejno bala vekim. Kêra sekî şevîniya ez ê bejno bala vekim. Bêbarî, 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 bêbarî. Derbe gul û xwelîka ez ê bo te Şuşimeyê û xeyala li hemberî hevdu dengin. Şuşimeyê û xeyala li hemberî hevdu dengin. Bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî. Şeva xwe şeva me ye, şeva yar û evîndara. Şeva xwe şeva me ye, şeva yar û evîndara. Bi peyalê serxweşiyê em ê herin ji wan wara. Bi peyalê serxweşiyê em ê herin ji wan wara. Bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî. Gelek spas. Her bijî, her bijî, spas, spas bo te. Dixwazim îro em stranê xwe bêjin ama. Dixwazin strana bêjin. Ma wela em hingî got wek dextê li nefsa me gişa bûyû, bi giş koçber bûnim, bi giş devera derketin em bi strana hingî bêne xwe derxînin. Bi rastî stran jî gelek çîroka ê ê ê demên borî gelekî em di riya strana de em dibînin. Em lan stranên şera gom guhdarî dikin em bînin çîrokên di wa de nigo em nizanin belkî em helbestvan navê wî jî nas nekin lê em bi diriya dengare gelek çîrok ji me tên gotin. Belê stran ew çîroka çîroka çîrokên dîrokî em diriya dengere nas nas dikin. Belê saet xweş. Belê îtîdal strana dikin maşallah. Dikin bi strana vê name derdikeve û stranên me dengê me xweş in. Dengê Kurdê me xweş in, jinê wek we dengê wan xweş in. Belê ez xweş dixwim navê dengê min nexweş in wele bes ez dengê dengê hunermendê min xweş. Dengê min ji bo helbesta baş e. Maşallah. Belê spas. Belê îtîdal çi pêşenyar ji kanalên Kurdî ji ter hatine? Gelo hatin nîşandan gelo pêşenyar tişk ji ter hatine ji kanalê me Kurdî Em dibînin ku gelek hunermend li ser kanalên Kurdî peşdar dibin programa dê di devera de. Gelo ji ji dervî Kurdistanê ji kanalê min Kurdî em dizanin ge hene. Belê. Pêşinyar şer hatine tiştek. Ekîd wextê 2011 destpêka vî şerî ez hatim Tirkî hatim Bakur da dawe ji min hatibû ser qenata TRT 6 Aliyê ez ê gotina te bisekinînim hunermend Şevger Hovik dibêje slavê me بلغوا تحياتي للفنانة اعتدال أنا أعرفها بالصوت والأداء الجميل هنرمند شفقار شفقار سلافي من جير هنا بله سلافي من جير هنا gelek spas بو gelek spas gelek بخير جبو ويجي بله وجبو شاجي وتماشا قشا بله إجا em ê vegerin ji berê ez bîr kim tişta ji bîr kim carê. Pêşniyarê ji kanalê Kurdî te got 2011 Belê belê ez hatim Tirkî li wê derê programê Fatê ez daxwaz kiribûm. Me hindek stran got û piştî wê mudîrê qenatê em daxwaz kirin mektewayî. Got me ez hez kim tu vî programî han rêve bibe min got ez hez nakim têkim dosa kesî de. Heger program kî dibe ez ê binerim, ez ê pê bifikirim. Wî çaxî hîn zarokê min li Helebê bûn. Em ez hatibûm wek mêvan. Bi rastî sê çar qenatê wê derê yek Diclê hebû, yek Adî û yek TRT. Bi rastî yanî meblexek xeyalî ji min re erd kirin û û xizmeta min de bûn û digotin zarokê xwe bîn em ê xizmeta te bikin û şiqa pêş min kirin û gelek yanî rahatin tişkî ne tebîî bi rastî jî got bes tu wer vê derê tê programkî pêşkêş bike. Û cih jî pêş min kirin, cihê wan gelekî xweş bû û pênc rojan bû mam hemî cihê wan dîtin yanî. Bes ez nemam, min hez nekir ez bimînim ji ber yanî heta mala ez lê Kurdek wek me yî lê wek min û te yî. Bisewirî zarokê xwe re Tirkî daxiv, zarokî nizanin Kurdî biaxivin. Ez aciz bûm. Dev davêt dev davêtin wê wê qenalê. Hevdû xayîn dikin. Meselen ez fikirîm ez ez nemê yanî ez gelekî aciz bûm. Got xwedê ez vî programî elvan van qenewata ez neqedimînim. Qenatê dijî ji min re erd şandin Min hez nekir ez bimînim Tirkiyê bi rastî jî. Ji ber yanî min hez wê de nekir. Ez bi rastî bêjim. Ez hatim Kurdistanê jî çend roja mam ez vegeriyam Helebê û şer dest pê kir wek bêjê giran bû em reviyan hema min got em ê herin Kurdistana Başûr Li vê de aramî heye, em ê xizmetê bikin, ekî de wê jî xizmeta me de bin, em ê karê xwe yê kurdewarî bikin. Kurdê me ne yani wê çavê xwe bidin me tu bikî neke Kurdistanê lê ev perçeyê ku azad yanî tu bikî neke ne wek hemî deveray. Û em hatin vê derê û bi rastî ji li vê derê qenatê vê derê gelek cara dişînin dû min ji bo hevpeyvîna hindek ji wan ne hemî. Hin hîn ez neçûme ser qenata gelekî illa War TV carkê ez çûme û daxwaz nekirine hîn ew bes wekî dî Tirkiyê daxwaz kirin li Beyrûdê daxwaz dikirin ku ez karekî wek bêjê mecalê erebî ez war kar bikim tu programa di bi rastî me nekir. Belê, belê. Ez bêjim temaşevanek bi navê Şêx Mûs Şemdîn dibêje Hel bi imkan الفنانة اعتدال أن تغني أغنية المرحومة عائشة شام؟ Çawa ma em ser em ser em ser dengê wan mezin bû law. Kare kare. Strankê bêjin. Mawalekê wê bêjin. Stranekê wê bêjin mawalekê bêjin. Kîja bêjim qederê lê lê bê mal û tu kîjan nî tu wilo tu nefsa xwe tu mirtah dibîne ma bêj mere. Lê lê bê mal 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 Tu nekinî wezê ji xwe re taşekî lê bê mal. Lê lê bê mal. Tu ne dirêjî ji hewsa dilê xwe re heman tokî bajariya çêkim bejna te kê. Lê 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 bê mal. Tu ne sêvî sêvê meletiyê sal 12 meh paşila xwe de digerîne. Rojê Remezanê sihor û fitara bi te vekim lê Sevdalika çavî tu me Wez heyrana bejna te me dê were bîmal Ay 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 Bijî her bijî dest. Bertibar tije em ser jina والله تنا girmilo dille tenastine والله تنا girmilo dille tenastine derdi hewiye والله nakşine derdi hewi hewi والله nakşine Jinê çare bi dost û yarê Jinê çare no bi dost û yarê Malê bê xwe her dem bê çare Malê bê çare her dem bê halê Wallah te nagirîno. Bille te naskile, Vallah te nagile, Bille te naskile, Derdi hawi, Vallah nafsile, Derdi hawi hawi, Vallah nafsile. Haydi, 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 haydi. Seni içtim haydi, şıftım açu. Ve sıkıştım haydi, şıftım açu. Rabet haydi, zuvi veyne. Sevdim haydi, şıftım açu. Her bijî, her bijî, spas, spas. Bi rastî îro hunermend bi me re hene gelek hunermend cih kêfxweşiyê bi me re yê hunermend Rênas Cizrawî em kêfxweş in ku bi me re temaşe dikin bi me re ne bi me re guhdar in û îşev bi me re ne em xêrhatina hemû hunermendan dikin ku îro ew jî kê bi me re Çava slavê min jî ji war hene gelek bi xêr bî. Belê, belê. Belê Etîdal, bi rastî wek me dît hunermend Mehmûd Ezîz Şakir me dît stranek we çêkiribû. Dikare hinekî ji me wê stranê bisekine tu û hunermendê mezin Stav û Rêzê me jê re Mehmûd Ezîz Şakir. Stranek kevn gelekî kevn bû ew strana ku vê dawiyê me çêkir ev hey teqrîben kêmî 20 roja. Teqrîben emrê 50 sal bû. Yani gelek kevn e. Ji mir dişand zû digot ka em neh bikin rastî kevn bû dengê wê xweş nedihat me min ser serê xwe davêt. Vê dawî em ser sekinîn gelekî xweş bû yanî meqamatê wê tê guhertin û û wilo dan û sendinek jin navbêna jin û mêr gelekî xweş heye yanî bi rastî yanî kêfa me gelekî ca jê hat. Rabût secilan li vê derê li kampê li stûdyoya Xemgîn a Elî Elî Xemgîn û me xelas kir û feqîro tedî ew xeberiya mesela rehmetiyê birî wî hat û rawestiyan anakî rehma Xwedê lê bê Mihemed Elî Şakir jî wî ji mir stranek şandî Divaniya Xwedê lê bê belê ew jî cê mixabiniyê bû oxirbûna wî dema ku kêfa me kêfa me gelekî jê hat li gor karê wî li gor netewa wî li gor ge xizmet ji huneriya Kurdî re kir bi rastî cê mixabiniyê bû dilovaniya Xwedê lê belê îtîdal belê belê têkiliyên te belê têkiliyên te û û dilovaniya Xwedê lê bi hunermend Mihemed Elî Şakir bi hev re hebûn. Erê e di riya mamoste Mehmûd Ezîz berî em ji Sûriyê bên vê derê jî em carekê çûn mêvandar li wê derê li serê kaniyê hîn wextê 2000 û çenda bû hefta bû berî heşta ez bêjim em çûn mala wî em çûn mala rehmetê wê bihar wek bêjî em çûn wê derê jî me me wî dî berî ku here rehmetê Stranê xwe digotin çawa çêkiribûna wê hebs û zindan û wekî dî. Em çûn mala rehmetê Mihemed Elî jî kêfayê gelekî ji min û însanekî heya tu bê bes mutewade heya tu bê bes yani bîngeh bû û tu lê dinerî te digot ne ew yani ev ne ew ne mustehîl yani. Stranek bo min çêkiribû min ji mamoste gotibû daxwaz kiribû jêr gotibû du stran bo min şandibû yek got Bes min tomar nekiriye û a dijî nizam hêşta ketî nav strana winda bû xwedî ez ê lê bigerim. Lehna wê cem min mayê bi dengê xwe ji mir şandibû bi rastî. Bes ew strana ku ji mir şandibû berî ku ji mir binivîsînim ji mamoster gotibû ser zimanê jinê. Ji ber te dî yanî mero wek jin xwaze ser zimanê xwe timî strana bêje lê yanî heya ji mero bê wek bêje. û camêr stran ji min şand stranê gelekî xweş e me qenata Dihok TV jî berî sê çar sala min hevpeyvînê xwe dû heflê digot yanî. Belê İlham Tayib lêborînê ez te dixwazim. İlham dibêje xanimî sira zehmet nebî got tu karîbî helbestekê bixwînî bi rastî îro Xeleka me taybet a hunermenda me yê hêja Tîdalê îro bi taybet jê re yê. Na na bixwîn wele ez jî hez dikim me bêriya wilo kiriye. Na rojên bên em ê karibin rojên bên em ê karibin em karibin şevêrkên helbestî em em bi hev re li dar xînin. Bes îro em bi hevala xwe Etîla re bin ji ber dema me ew dem jê re yî me jêr bi cî anî. Ji ber em ê îro pê re bin. Belê klîpên te alîkariya kê bi te re hebû derhênana wan de Etîla? Klîpên ku te derxist. Klîpa tên te çêkirin. Kî alîkar bû bi derhênana wan bi te re? Ji ser klîpê qeza te eva eva pêşmerge? Ser klîpe belê belê klîpa tê te gote çêkir ez bêjim. Ew bi rastî yanî min îşê xwe ji tiştekî neanî. Mamoste me yê mezin Edîp Çelkî çêkir helbesta wî û awazê hevalkî me Yilmaz ji bêjin. Ew jî stûdya wî li vê derê heye Sêmêlê. Afwan. Wîna wek dibêje hemî tişt hazir kir û carkê ew xwişka Margirêt hatin cem me mêvandarî xwişka wê hîn sax e ji Amerîka hatibû. Got min em hez dikin tu vê stranê jî yanî dixwest no strankê bo min çêkê bes got va stranek hazir heye em hez dikin tu bêjî çira te nerîna xwest ez jî maf bûm yanî bi rastî min gotî bela û camêr hazir kir û heta derhinan jî cem xwe anî a hejar hejar ji me taswîr kir Swêd û rastî jî yanî klîpe gelekî xweş heta tu zanî çawa destpêka klîpê hine hindek pîremêr hene têdine pêşmergê kevnin ew pêşmerge bi Margirêt rehmetiya Margirêt re bûn ew wel yekemîn şehîd Kurdistanê di nav pêşmerga de çû rehmetê û dibêjê şehîd çû ew hindek ji wan hevalê wê bû yanî mamoste Edîb carna tiştî wî nawlo qumbele lê lê mufaca rastî tiştin gelekî xweş kirin yanî ew digeriya tevgerek mezin dikir ji bo wê meselen klîpê çê bike silavê min jêr hene gelekî kêfxweş bûm got min pêr kar kir û yanî ez hez dikim ew bi rastî mîrê helbestayê helbesta kurdî bi rastî jî û ez hez kir yanî min gelekî hez kir ez pêr kar bikim strana wî zehmet bû bi rastî eger yanî hunermend zanin çawa çi zehmetî ku deyî kesê hunermend ji min fêm dike zan gotinî wî zehmet bûn ji ber lehca wan e neameyî te dît kurdî rojava û heya ez fêrî wan axiftina bû heya na jî carê ji bîra dikim. Me destpêkê ew strana te danî ser. Belê Ferazî lêbûnê em dixwazin belkî gelek pirs tên em nagihên em bixwînin. Dibêjin gelo gelo اعتدال ب أريد الجواب هل غنت فنان اعتدال مع شيفان في لبنان؟ Çawa? Dibêje me bersiv divê gelo hunermenda Kurd Etîdal bi Şivan Perwer strayê. Na na me me hevdûr nestra li vê derê daxwaz carkê kir nebû furset çê nebû. Li Hewlêr û li Duhok muşareke nekir û rastî. Bes li Beyrûdê na. Belê Etîdal ez bêjim piştî Ereb Aydil û û dema ku ew tiştê ku di berê dimaqê hunermend Emar Tofîd bû we Domîz Aydil çêkir. We Domîzê we Domîz Aydil çêkir. Keçê ew mesele Bel pêşinyara kê bû belê belê pêşinyara kê bû gelo we ew behrîn ew ew mewahibên nûhatî we tiştin tê dîtin di wê Domîz Aydil de. Ekîd ew belê belê çawa ew dike çenê û xorteken ana yekemîn anakê di vî programê di Ava TV de ew ê hunermend Nazdar û Hesen Şerîf wa kar nakin. Xortekey navê Ehmed li wê derê anakê ew jî em berdewam nekir niza derket derneket dengî xweş bû staylî wî xerbî bû şerqî bû tedî di nav hev de. Ez ê behsa wê wê Domîz Aydil bikim Domîz. Domîz Aydil na xweş bû guhdanek xweş pê hat kirin Domîz Aydil yanî bi Domîz Kurda dema got ew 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 iqsa ew tiştek nexweş di mafê helbesta Zane zane çawa çêbû bi mane berê ez bûm li vê derê mireviyeberiya hunermendî Rojava dikir li li tayê Duhokê nav vê derê hunermendê vê de wê derê min nas kiribûn xorta yanî nû ez ji hunermendekim. Şand du me ji bo ez têkem lijnê sereke bim yanî lijnê din. û ez bar û niştim min got kawet yanî ez jî keniya min got çi xerîb bi rastî min e tumuhatê xortê me gelekî mezin e lê yanî mesela vê penaberê çiqa tesîr me kirî yanî tumuhat ekîd wê ro bi ro cîlikî neh derkeve û dixwaze fêr bibe û dixwaze bilo mithemisi û germin û dixwazin hinek piştgirtiya wa bigirin yanî feqîra kes tune alîkariya wa bike îca ê me jî wextê şandin dû min got tu jî bib yek ji lijnê kesê ew ê got tedî wek dibêjê ez kêfxweş bûm bes min got ka hûn ê çi bi pêşkêş bikin ji bo van kesê hersê got yekemîn derkevin yani hûn ê çi pêşkêşî wan bikin ala esas mitifiqî bûn nostrana bo wan çêkin û û meblexek madî jî ji ber munezemat pê re bûbû ne û kesekî adî munezeme serokê munezemê a serdem pê re bû. û hindek ev timsalên çûçik çêkiribûn jî wilo tedî no remzî ji bo destpêkê bide wan û rastî me birê bir yanî yani feqîriya hanê û heta ew da yani feqîriya dikir Dengê te hinkî rojane bi me re bûn bes çi tiştekî ez aciz bûm û ew kesê ku me xwest jî bi serketin yanî ne no dawî te dî destpêkê ti nerînê xwe didê ino ev hunermend dengî wî ti muqawimatê li cem şûtê ti wek ez wek hunermend min dengê xwe çawayî ez dibêjim bes wextê dibi dumahî cumhur ew ew wek dibêjê mesela wan bi ser dixînî ya wan dixînî mana wê îca bi rastî vê dawî ez ji wan aziz bûm ino dibêjê ew ew sozê ku dixwestim cî bîni ji war cî neanîn û ez nizanim vê dawê wilo acizî çêbû bes yanî bawer bik deng li vir hene dengê beşartî giderkevin yani tiştekî gelekî xweş heyî li vê derê bes mixabin. We Sudak ji domîsayê dil kir. Baba ez hatim vê derê kes bişkiriyan nagirî yanî. Min karîbû gelek pêşkêş bikirana di warê zaroka de di warê stranê mezina de min li wê derê sê çar meha min Mixabin mixabin gerek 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 belê belê gerek gerek dazgehên taybet hebin îktîdar. Wek fermî resmî gerek hikûmet alîkariya ê wek me bikin yanî bi rengekî fermî wek rêveberiya a muzîkê a sendîka hunermenda ev kesê wilo ji wan tê xwestin ne eşxasa ez hez nakim şexsek alîkariya me bike ez xwazim bi rengekî fermî bê riya hikûmetê rê yanî ne bes ez gerek gerek dazgehên taybet hebin gerek dazgehên taybet hebin li ser rola fenana bisekinin li ser rola helbestiva helbestvana li ser rol gelek rola bise gerek dazgehên hebin dengê te kêm bû bibûre be zeqakê belê Dengê me dengê me ne tê te dengê min tê te. Hema Aha ji ber deng gelekên bû nizanim fedwa bavê manî deng ji stûdyo be. Deng ji cem kêm bû. Na awa dibê na dibê li cem me baş e deng. Li stûdyo deng baş e li cem min jî baş e nizanim. Way dibêjin deng deng li cem wa baş e. Dengê min xweşik tê te ana. Na wala. Belkî deng ji ba we kêm bû be tişk ji cem we kêm bûye. Dengê te xweşik tê me em dengê te xweşik dikin ema dengê min bê te derev hêdî bijî nexme. Kêm e bes e bela. Bela bela dengê min tê te ka stranekê ji me re bêje ber me em ketin cîka deng de em dixwazin stranekî te guhdarî bikim dengê te xweş. Stranekê dengê te kêm bû ya. Stranekê bêje. Mewala xwe bêjim. Mewala. Ez hez dikim stranê xwe îro bêjim ev mewala hanê jî jarî ez ê Sefî Botanê bû ji zû de biha carkê dabû me. Ew silavî me ji wan hene û Wizê stranê ji ji komkirina Salhê Heydo jî di stran dabû me. Silav û rêz jê re. Kanî û Memyane kaseta minî a 2008 belav bû. Bes xelkê me yî Rojava nebîstin ha bawer bik ji ber çi. Sidiya min li Qamişlo bela nebû, li Sûrî gişî bela nebû. Sitfê ez hatim vir gival vir heye nizam çima yani. Ji te kirin mufacaqî. Şarezê Dil be xeme Serde Deng jin te çi اعتدال؟ Cenneteti şüreke dilim dilim dilane Cenneteti şüreke dilim khana cirane Mekran gelmeke dilim dilim dilane Ferat gelmeke dilim khana cirane Jibo qatri keçike dilim dilim dilane Jibo qatri keçike dilim khana cirane. مميانة مميانة يا مميانة مميانة يا مميانة مميانة مم سنگي برزوزانة آدش قلي كويتي مميانة مميانة ويبقم قم دورتي سنگي برزوزانة دي آبي ذناخوي مميانة مميانة دي نامسي هورتي لو سنگي برزوزانة. آبش گلی تکتی دو من یانه من یان وی بخم خم رکتی سنگی برزوزانه بی آبی بناخر من یانه من یانه بی ناماسی رکتی دو سنگی برزوزانه من یانه من یانه من یانه من یانه من یانه من یانه سنگی برزوزانه. Belkî pirs hebe. Bijî her bijî deng deng xweş bi Rebî. Bi xwe se çavê xwe bigrim herim. Nizanî bu se çi bistirêm. Hema û aşwayî dirê. Rojê wê koma xelat û xwe se çavê xwe bigirim em herim têkevin war roja de ew rojê gom em derketin Newrozê bi rastî yanî te dengê te wan bîranîna giş hatîne bîra me her bijî her bijî Atîdal. Belê Atîdal an di karê wê hunerî de ti kes alîkarî ber nake aliyên taybet tune ne ne? Berî ana jî bêjim em Xwedê na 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 gelek gelek lazim tê kirin belê hunermendê me ji bo çi guhdan bi wan nabe lê piştî godirin ber dilovaniya Xwedê em ê rabin baqê gula bînin em ê herin ser gora wa û em ê ji nav re bêranîna ji war çêkin em ê nehbî bîra Xwedê dema li dinyayê bin ti guhdan bi wan tune yê ev bi rastî bi cê mixabiniyê yê. Mişkila ev mişkila kevn e yani hema tu lê pêşiya me wek bêjê binere wek dibêjê bi sedê salan hunermend berî me hebûn û heya ana jî em nizan yanî berê wa li ku ne lê yanî bes ê me em ê bêjin perçê me em ê behsa perçê xwe bikin. Yanî em bindest bûn em bindestê rejîma Be'z de bûn û Ereb bûn û û tu zane weda çawa bû yanî qedexe bû heya me li cîkî disira bi dizî bi elf wêla heya ku em me çalakiyê xwe bi rê dibir. Fe yanî em sendîkê me taybet nebû bes vê sala dawî berî ku ez ji Qamşo herim 2006 destpêka hefta bû Mamoste Saed û me û gelek hunermendê me ana kênik ji wan Ewropa min jî yekîtî hunermenda me çêkiribû. Yekîtiya me jî bi dizî carê cem me îctîma bûn carê heya me tu cîkî muwafeqe bi zorê me bi dizî îctîma dikirin. Yanî Cê civîna bêhtir li cem we hebû em çûnê oda wê a dawî ew hewş dirêj bû em çûnê oda dawî erê wala şanûyê xwe provatê xwe li wir stran belkî bêtir li wir çê dibûn belê rojin belê neçû serî em hatin vir ji yekîtîk çêbû kesin hebûn ji cê sere wek bêjî sereke xwestin navê mamoste Mehmûd Ezîz istiqlal kirin û û yanî ew ji bo mebdeekî di hatibûn vê sendîkê xera kirin û min jî nexwest ez nû bikim min hez nekir ji ber tu zanî çawa yanî miletê me heya xwe fêm bike wext divê bi rastî jî zehmet e. Li vê derê jî gelek kes ne hunermend bûn hatin tevî sendîkê bûn destpêkê nezanî bû bi rastî. Ji hunera xwe fêm nakin hîn nizan sendîke çi yî meselen. Ke sendîke ji bo çi ye? Ji bo xizmeta wan bike bes şirûtê wê hene lê yanî xelet fêm kiribûn û hindeka nezan hiş xera bibîn yanî bi rastî xera kirin. Bi rastî îdal bi ser dema me ketî bes ez ê bêjim derfet heye ku em berdewam bikin. Derfet mer heye bavê manî ku em berdewam bikin de ewayî em ê berdewam bikin derfet mer heye. Gelekî spas ji bo ême heval me kontrolê. Belê îtîdal dijwar keleş dibêje tê bîra me di dema çilrojiya ez bêjim dibê tebîna Mihemed Şêxo yadê rebenê dibê dengê îtîdal mayê li ber guhê me. Gelo yadê rebenê Mihemed Şêxo dijwar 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 keleş. Slavê min jî lê bik. Gelekî êwa nivîsîne nivîsandî bi rastî vayî dî sedan. Wa min nûka dî erê erê. Belê belê dijwar tu zane gelekî alîkar bû ez bê qey wê gotina bi strana wê xewna kurdî jî alîkar bû wer ji xortin gelekî jî jê hatî bû. Ew bû ê ku xort civan dibûn wan helbestanî. Belê belê xwedî kar û xebatên malbatekî rêz û stavê me ji gişar belê. Beriya demakê dayika wî jî mêvana me bû di vê bernameyê de. Dibêje yadê rebenê got gotibêjî a Xebet Şêxo. Xwedê heger Ah, nermen Dibê bîra te ney bîra te nebiçe. Tecbîr kirim. Kursim xebera Zû dixe gotî. Rastî taybetî hunera rehmetî Mihemed Şêxo li cem heye. Gelek pê tesirim. Min gelek stranî wî nazirim ku jî ez bêjim yanî gelek cara ji min tê xwestin. Yadê Rebbenê Devgor ka mehlati jalê çiya Şoqê avêtî nava û mêrga xanukanî ya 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 ay dil bi kulê De xortê Kurda. Kal Kalo qîz xort rabin Dem herin serî hêvantî ya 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 way dil bi kulê Dem ibnirên van çîçekan Sorbûn ez xwîna va şehîda Ay ay limê Oy oy limê Çendî welatê me şêrîn e ay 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 ay. Belê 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 spas. Spas belê mamosta Îmad Kakilo gelek gelek Slava dişînin biburin em nagihîn nava bixwînin ji ber Slavê min jî lê dike. Dengê te dirê dê dengê te dirê dê ew xwe slava ji te dişîne û way slava dişîne. Gelek ji me slava dişînin hunermendin temaşevanê me yê hêja gelek ji me dişînin. Dewekî bînin dewek. Belê kareba elektrîk çû. Wê bê bê wê bibe am. Tu pê nayê tu pê nayê. Malî de wê bibe. Wê bibe baş wê xurtir bibe dengê te xweştir bibe me îcana xwe. İnşallah. Belê Atîdal em ê bêj li heyanek elektrîka te bê tûlo xweşiktirî jî ha ewela waç. Bêtir roniya te hebû bêhtir ji ev karibê xweşiktir bû. Belê اعتدال êdem vegerîne. Roniya te bêtir xweşiktir bû ji elektrîkê belê. Karê te piştî te hat Kurdistanê gelo çi karê te hebû? Karê te niha anahî karê te dawî tiştin hene? Erê ekîd Siranek demê korona dest pê kir meha siya de me tescîl kiribû tomar kiribû li stûdyoya Hemed Zekî li vê derê tîpa Duhok bû. Ya Şakir Akrê bû ji gotinê mamoste Şemal Akrê bû. Me secilan tomar kir û bi rastî me nekir klîp em li hêviya ku tedî rewş baş bibe xweş bibe. û ana xweş bûyî ca ez bentî xwe ez carê wek bêjê rewşa min siheta min gelek cara ne baş bû min dixwest ez yanî piçkî wext burde herim ber biharî de û înşallah me çê bikin û stranek dijî hebû ew jî min tecîr kirî ew jî wek dibêjê divê klîpayê çêbî înşallah bes hema ev meh jî biçe ser me her bihar dest pê bike klîpa çêkirin. Hunermend Sibêr Salih jî Hunermend Sibêr Salih jî rêz û slavê me jî jêr hene slava dişîne. Hunermend bi me re ne ew bi te re ne yanî dengê te dikin bi rastî ew gelek hunermend jî me re ne û temaşevan min hêja gelek bi me re ne belê Etîdal di warê klîpa zaroka de ez dibêjim kasêtek tu wek hunermend te tenê Kasê te di warê zaroka te da girtiye. Dikare ser gotin û awazên wê kasetê ji bêjim stranê te çûka çûko sefarî belkî ji awazên te ne jî nizanim ez stran bi dengê te yê belê dibistanên kurdî de tên didin zaroka. Belê dikare ji me hinekî ser wê kaseta xwe biştexile. Got hunermenda yekemîn got di warê zaroka di kasetek sax da girtiye. Belê bes ne ne kaseta tenê jî wala berê wê na salê 96 min di şanwa dijî awazê stranê wan çê dikir şanwê mamoste Ehmed Smaîl di tedî wextê ku wî bi erebî dinivîsand û Fawaz Ebdî Slavê min ji war hene wergerand bi Kurdî û min jî awaz ji war datanî. Belê ew jî hevalê me bû me re dikoma xela dib me re bû ew şanoyê me giş Hevalên dostê hunerê bûn gelek. Belê belê slavên me jêrê me. Slavê min bişar hene ji hemî kesê gol me hevalê me hemiyan. Îca ew rehmetê Ferhadê Eçmo dema ew landika xwe a yekemîn derxist diyarî min kir. Rastî min jî nizanîbû no yanî min çê dikir bes yanî wextê çav gotinê wî ketim min xwendin landika wî ez gelekî kêfxweş bûm. Hema cî di awaz subhanallah yanî min awe min gotinê wî dixwend û awaz bi mir derdiketin yanî ez nizanim alet kêfîn alet kira. Ez ne alet kêfîn ne tiştek heta ne misînekî. Bes çawa ew awaz mir çê dibûn ev jî ji ba Xwedê yanî. Teqrîba 11 strana strana wî çaxê min da hebû û hemî ji awazê min ê yek tenê ew jî ewa baranê ez bawerim a baranê folklor ez bêjim ewa dibê Baranî bibar bibar çûka tovî me te bixwar germê me dibin Baran Buka baran îro Kurdistanê çê. Ew Ferhadê Eçmo rehmetî li ser vê babetê danî bû. Ew jî me lehnê dê min gotin ku edî evaya wilo tê ser topqandin ew min ser tetbîq kir bes ew êdî hemî awazê min in û û ew jî heta xweşik belav nebû li bajarê me. Ji ber qedexê û ji ber hindeka newêrî bû vê dawî ew jî hevalkî me kir ji bekere bû kasêt bû kir CD û cem xwe hevalê me vîdeo davêtin ser a çik û çik û wana û belav dikirin yanî mixabin û carekê jî firsetik hat ji me re ji bo ku ez ew strana dibistan heye dibistan ewa dibê dibistan terere gulîstane dibistan Rok derket çû taristan ê nizanê xwendinê buhar li wê zivistan Divistan terere ê nexwendî devlale bîmetê ku bêxale ji kerwan tim cuda ye bê Newroz û sersal e. Divistan terere ez jî elesas yek ji Amerîka hatibû xelkê Hesekê bû. Ji me re man Ehmedê Musêwa jî silavê min ji wan re ew jî zanin vê meselê. Em ketin hundir di piştî em şano me şanok mutabeet kir li merkez qafî û em vegeriyan. Malê me Erfan ser ew grûpê xwe û derî girt got bise ez ê fikrakê ji te re bêjim. Min got devêj kerem bike. Got ez ê ji te re ji min re çendê 90 hezarî ji min pêda bik ji ana heftîkê ez ê ji te re klîpa vê çêkim ev stran bize û çaxê me neh şiqa xwe çêkiribû ev jî deyndar bûn lê got bes heftîkê de ez ew muxric bû evê got ez behsa wî dikim. Belê belê. Got bes hazir bik ji min re ez ê ji te re bikim klîp ji min hindek zaroka pêda bi ku ji kenîsa û ji wir de wir de bes dernekeve ev fikre ji hundirû de me got na na em gelek bûn em 10 12 hebûn grûpê şano hemî li cem me bûn. Wele heftîk çû virde virde min nedebira min nedebira tu nebû ez ji ku bînim. Piştî wê heftîkê wele Ehmedê Musê ew ew derhênanê hanê ji min got ka televîzyonê vex. Televîzyon vê xist min dî Nasê Ecrem tê bîra te ew klîpek çêkiribû strana şatir bû ne ewa anseyê te dîtibû ma ne we gişa dîtiye. Got bine subhanallah çawa ew fikre wî wilo got em ê wilo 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 çêk tu mamosteyî û tu vê zarok te dît safê de nû em ê yanî vî rengî klîpa te çêkin. Firsetek ji min hatibû û mesela madê bû mişkile û min çênekir mixabin. Yani efkarê derhênana jî ha ilham wextê tê ji war e dişibin hev yani subhanallah wilo radarê wa û zebzebatê wan jî wilo carê Wehî wehî. Wehî tê şeara goyek çêneke diriyekî jekî diriyekî û ez çiqa aciz bûm wallah yani Berê Hisên Elî Çawîş dibêje Me'kum min Efrîn li Cerîha gelekî bi xêr mamoste Hisên Elî Çawîş mamoste Fewaz Ebdê mamoste Lazgîn Darî bi rastî mamoste Lazgîn Darî em kêfxweş in got bi me re yê gelek silav şandin lêborîn em dixwazin ku em nikaribin em nava bixwînin û em salê çav bixwînin Fewaz Ebdê bi rastî bîranîn xweş bi hev re hene Em koma xelat dikin em bi hev re bûn belê silav û rêzin me jêr jî belê belê dikar stranekê xweş me re bêjî berî em bi dawî bîn bi rastî min naxwazin bernameya me bi dawî bê ji ber ev kêfxweş bi hev re ne Dizane de baş silavê min jî ji hemiyar hene û inşallah wek bêjê me wead nekiribê û hema wilo yani ji nifkê diçêbû û heger wek dibêjê kêmanî jî hebe. Em daxwaza lêborînê dikin û û ez jî kêfxweş bûm gel te di Îsra û programê te û silavên min ji te re. İnşallah tu her serkeftî bî û miletê me jî bi ser kevin û em bigihîn daxwaza xwe meqseda xwe her yek her kurdekî çi cihî bî inşallah. Te behsa Îmadê Kakilo kir Belê wî Hevalê hev roja ku em çûn Dubey em wî bi hev re çûn mane. Stranek folklorî cem wî hebû hîna li cem min e. Hîn cem min e ez ê ana bêjim. Tamam? Belê xim nake. Ez ê diyarî wa jî bikim û diyarî mêvanê hemiya bikim temaşevana. Û ez bawer im xelas mane em ê hema bi strana xelas bikin. Em ê strana xelas bikin bê dûr xatir bixwazin bê xatir em narin ma divê bi xatir bixwazin. Aha tamam tamam yala dî. Gurmînî ser vê derê teqîn belekî yaman Teqîn kêmin belekîn teqîn belekî yaman Teqîn kêmin belekîn teqîn belekî yaman Piştekî 101 teqîn belekî yaman Piştekî 101 teqîn belekî yaman Teqîn kêmin spîne teqîn belekî yaman Bişkokê 130e teqîn belekî yaman Teqîn kêmin spîne teqîn belekî yaman Bişkokê 130e teqîn belekî yaman Teqîn kêlim xwe nakim teqîn belekî yaman Miradî xelkê nakim teqîn belekî yaman Eyvah. Gülüm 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 gülazarım Şirin antep'te gül anti kumine nefelim Şirin Antep'te gül dostalaki koy esmerim Şirin Antep'te gül dostalaki koy esmerim Şirin Antep'te gül Gülüm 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 gül asfime Şirin Antep'te gül serpişan olsun kızime Şirin Antep'te gül dostalaki koy güldüme Şirin Antep'te gül dostalaki koy güldüme Şirin Antep'te gül şara bini pinca bini şişa bini Bila hatta ezdavime Şirin Antep'te gül Eyvah. Were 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 kurdo were kumi khwe were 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 sharko were kumi khwe hey were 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 kurdo were kumi khwe hey were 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 sharko were kumi khwe Eyvah. Hepine gelme kurdu were kumi khwe ev kunde kumi min sharko were kumi khwe kumi havali min kurdu were kumi khwe kumi havali min sharko were kumi khwe Gelek spas, spas bo we. Spas ji bo te jî ji bo dengê te jî min kêfxweş bûm te re em dixwazin ji temaşevana re em bidin xuyanî got ge dema ge strana Mihemed Şêxo got hevala me Îtîdal me daxwaz kir jê me got roja bêranîna wî te ev stran gotî te ev mewal gotî ji ber wilo vegeran nego Îtîdal kiriye strana xwe. Na Îtîdal a Eyşe Şengo a wê xwe got. Çawa strana min law. Dîrok li dîrok heye. Belê stran ne ji bo ser daxwaza temaşevana ew stran gotin û Eyşe Şey ser daxwaza temaşevana û Şerefa were kumê xwe ez dibêjim çîroka wê jî heye belkî mamoste Salih Heydo di 80 heta de li cem mabû belê a folklorî bû got kum qedexe bûn di zamanê di wê demê de Şeref û hevalê xwe bi hev re dimeşin dema ku esker rast serê û atê Şeref û kumê wî serê na hevalê wî kumê wî serê ya Şeref bû Şeref û hevalê kumê xwe tavêje Dibê şerefa were kumê xwe yan kêsê hevalê xwe dibê kum kumê kumê hevalê min e ev strana folklorî ser wî derket. Em hêvî dikin ku ku şaş neyê fêmkirin ji temaşevana kesine ku ne amade bûn dema ku me daxwaz kir gertîdar strana Hemed Şêxo bêje. Hemed Şêxo Hemed Şêxo kes hey kes kar bikê xwe kes nikare. Em ez ê bêjim ne ne ji bo tiştekî biwadihînim ew stran Na Hemed Şegoyî jî yanî bi dengê Hemed Şego şeherî bi rastî na Hemed Şegoyî. Mihemed Mehmûd Ezîz Şakir. Belê. Mehmûd Ezîz berî wî gotî bi rastî. Belê. Yanî bila mero heqê kesî Em zanin belê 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 Mehmûd Ezîz Şakir belê wî gotî. Bes çi tedî bi dengê wî şeherî û min gelek di hefla jî gotî ez bêjim daxwaz dibin. Bes em dibêjin yanî Hemed Şegoyî. Yanî em nikare heqê kesî bixwe. Belê belê spas Hewas Xelef ew jî pismamkê min e spasiya we gişa dikin û em spasiya te jî dikin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya mêvan mêvana xwe hêja dikin Etîdal got îro bi me re bû şevhêrkê gelekî xweş me bi hev re borand û derbas kir wê vî dikin pêşrojê di dîsik û em karibin carkê din wê bikin mêvana xwe û em gelekî spasiya guhdana we dikin got îro hûn mer berdewam bûn temaşevanên hêja. Em ê xatir ji we bixwazin ta xeleka me yî bê em şeva we ma xweş û bi xatirê we.